Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang udah pulang? Iya, Neng, kagak enak badan nih. Kayak lemes aja bawaannya. Ya Allah, kasihan bener laki aye. Ya udah bang, rebahan dulu aja. Neng bikinin bubur dulu ye. Nanti Neng pijitin. Kagak sia-sia ya punya bini kayak lu. Udah cakep, perhatian lagi. Paket lengkap dah pokoknya. Harus dong bang. Makanya abang jangan nyari cewek lain. Kan udah ade aye. Iya, Neng. Ya udah, abang ke kamar duluan ye. Mwah. Babe kenapa nya? Babe lu lagi sakit, Boy. Iya, tolong beliin obat ya buat babe. Oke nya, ya udah, gue ke apotek dulu ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati tong. Boy, mau kemana lu? Mau beli obat buat babe. Babe lu sakit apaan, Boy? Paling kagak enak badan doang nu, capean kayaknya. Oh gitu. Ya udah, ayo gua anterin dah. Beneran lu mau nganterin gua? Lah iya, Boy. Jangankan nganterin beli obat, nganterin lu keliling dunia juga gua jabanin. Kita ini kan sahabat bagaikan kepompong. Masa lu lupa, Boy? Oh iya ya. Ya udah deh. Ngomong-ngomong beli obat di mana kita, Boy? Di Bogor nu. Buset, jauh amat, Boy. Ya gitu. Terus jalan kaki gitu kita sampai Bogor. Ya gitu. Ya gitu mulu lu. Yang bener aja lu, Boy. Tadi katanya lu kita sahabat bagai kepompong. Terus lu mau nganterin gua keliling dunia. Gua baru bilang ke Bogor jalan kaki aja udah ciut. Payah lu. Ngomong doang sebakul. Ya nggak gitu juga, Boy. Berisik lu. Udah ayo buruan. Boy, tolong lepasin gua, Boy. Kagak ada. Apa-apaan lu? Gua belum izin ke nyakor lah, Boy. Nanti aja gue yang telepon. Itu si Benny siapa yang nyebokin, Tor? Anak itu suka berak sembarangan, Boy. Ntar kalau dia berak di rumah orang gimana, Boy? Boy, kita balik aja yuk, Boy. Boy, dongeng apa lu? Yah, dah lah dia pakai headset. Jadi ini gue diseret sampai Bogor. Nasib.